Nollywood actress Eniola Badmus have been arrested. Well, let me greet my correct people out there. I greet you all according to your time. Thank you to all my returning subscribers. God bless you for always turning up. To my new subscriber, you're highly welcome. And if you have not subscribed, please subscribe, turn on the bell on in case of any time just upload any video, any update, you will be the first person to notify. And also follow us on our Facebook page, Osas Media Gist. Hello, my country people. I don still come back again with another gist. Last month on the 31st, wey Ifeanyi get RIP. Una know say police arrest eight people because eight people was in that house wey the something happen. As police arrest eight people, police leave six, and which they detain Nanny and Cook. After many days wey police interview Nanny and Cook, Nanny come confess to the police say that very day wey the something happen, she dey with Ifeanyi. Say but that very day, Eniola call her. When Eniola call her, Eniola come tell her say make she leave that place, say she get something wey she wan discuss with her. Hey, my God. Well, my country people, una know say if something don happen like this, many people wey don use their hand take rub oil, they will try to make another person still stay with that red oil. But I'm not trying to say Eniola know one or two things, but wetin Nigeria police need to do about this case, they need to control that phone. The last call wey that lady or the person wey dey in charge, that Nanny, they need to control that the last call and even the recording and everything. Normally, police dem dey get am, but for Nigeria own, I no know whether that kind thing dey exist. But for this Western world, once something like that happen, even the person even throw away the phone or even the SIM card, they will detect everything. My country people, why Eniola go even call the Nanny? Which connection she get with Nanny? Before she start to dey enter that house, and na through Davido, if anything dey wey she wan discuss, she suppose to discuss it with Davido, no Nanny. How she herself go dey make friend with Nanny, and she come even get Nanny phone number? Na wow. My country people, Davido need to learn from this thing wey happen to him, because Davido na person wey dey pack friends here and there. Just imagine, eight people dey that house that very day wey the something happen. Nobody even feel of concern say, oh, make they even take care of Davido's son. And Davido house na where all the time party here and there, because people dey pack follow Davido. My country people, person need to be very wise, especially people wey we call bestie bestie. No be all bestie be the real bestie, because some of them, they no get the same mind wey you get. Even last month here, on the 20 wey Ifeanyi celebrate him birthday, she no celebrate Ifeanyi birthday last month on the 20. My country people, make una go through her Instagram. Make una see whether she really celebrate Ifeanyi. She no celebrate am. But when the something happen, na she be the first person wey come online. Come say, "Ifeanyi, why? God, why? Why?" Na wetin she herself write. From there, na blogger start to dey blog am here and there. Because why blogger blog something? They know say she and Davido, they be tight friend. My country people, if you get company, people for your house wey you dey pay salary to, wey dey work follow you, or even your own children sef, person wey you take as bestie, avoid them, make dem no play with all those kind people, your workers or your children, because some of them, if they no fit get the real information from you, they fit try your own pikin, or they fit try your own workers, or even people wey dey your own company. They will start to dey make friend with them so that make they will quick get the real information wey they wan get from from their friend, because dem know say dem no fit get am direct from dem. It's just a pity that I no know the kind things wey she wan tell the nanny. She come even tell nanny say make nanny leave there, say she get important thing wey she wan tell her. If na true say yes, she really call nanny that very day, because some people dey, once dem don use their hand take rub red oil, some of dem, dem want make dem still use that hand take stain another person. Make Davido try by all means to know whether she really call the nanny or not. Small pikin no fit just kpai like that because say she and nanny dem wan discuss in private. Even the Ifeanyi na small pikin, 3 years old pikin, dem never start to dey talk. No talk of say the small pikin, e wan understand wetin dem wan discuss about. Haba, na wa o, for real. It's so painful that na she be the first person wey carry the news come out, and na she even call the nanny that very day. If Nigeria police dem no fit detect everything, make Davido carry the nanny phone go America. From there, dem fit do everything to know the last call wey the nanny discuss with the actress. My country people, it's so painful that na small pikin na im just pay for all this their private call wey dem wan call. Hey, haba. Me, I no understand how, hey, my country people, for real. Person wey you dey follow dey do bestie, the person no dey house, or you even get the person phone number, you no call that one. Na nanny wey dey take off your bestie pikin, na you go dey call. Which kind question she wan ask her? Which kind discussion dem wan discuss wey she and Davido dem no fit discuss am, my country people? The something e get as e be for real. Make the nanny, if another thing still dey, make dem start to dey confess, because that small pikin no fit just go like that. The small pikin no fit just kpai like that o. Make dem start to dey confess. If another thing still dey wey Davido himself never know, or the police, make the nanny start to dey confess. If another person still dey, or dem plan am, or dem just purposely by do am, make that pikin just waka go swimming pool. Make dem start to dey confess. How small pikin go just go like that, say unto wetin? Say because dem wan discuss, because the parents leave the pikin for your care, you no fit take off am. You wan go discuss. Which kind discuss come be that one? Na wa o. Well, my country people, make I leave una for here. Please don't forget to drop your comment in the comment section down below and also share this video as well. Bye. Remain blessed.